Naung tinggal amangboru songon anak ni surat. Olo, tulang. Asa ris songon na manabu boni. Dihilala roha amangboru. Ala adong hudapot hami dison anggi nami. Tulang na burju, sada do rang na berga i. Buat hami do panoropina disi, tulang. Gabe jala horas angka amangboru. Jadi mauliate ma angka amangboru. Di na ro hamu mandapothon hami, manomban hami hulahulamu. Toho ma hamu siingot tona jala sioloi poda. Toho ma hamu anak ni raja jala angka paradat. Alani ma angka amangboru, hupasahat hami nangkin ulos na ganjang, ulos herbang. Molo tung pe songon i na hupasahat hami tu hamu angka amangboru nami saluhutna, dalan ni tangiang nami ma i. Olo, tulang. Asa anggiat tu tingki ari na naeng ro di pudian ni amangboru nami on, dapot antong na jinalahanmu, jumpa na niluluanmu. Laos songon i do dohonon nami tu hamu bere nami dohot ibebere nami saluhutna. Dos rohamu di ari sadari on paborhatonta ma amangboru on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Asa dohonon nami, tangkas dohonon nami sian hami hulahulamu. Didok na tuatua, sibuha goar, edak rupa. Dos rohamu paborhat amangboru on. Uli ma begeon nami tu tingki ari na naeng ro, jaloonmu barita gabe barita horas angka amangboru. Alani ma dohonon nami songon nidok ni na tuatua. Singkopan nami ma antong di hasasahat ni ulos tu hamu angka amangboru nami saluhutna dohot namboru nami. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Tamba ni naung adong i, na pinasahat ni Debata di hamu pasupasu. Anak pe di hamu riris, boru pe tong torop, donganmuna tangkas sahat tu na saur matua. Laos songon i do di ho ito. Pangidoan nami tu Debata, ganjang umurmu antong, asa boi ajarajaranmu ni on, ianakkonmu on saluhutna. Alani ma, sidohonon nami, dalan ni tangiangta do on ito dohot hamu sude angka amangboru nami, asa sahat solu, sahat ma antong tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu, sahat ma gomgomonmu panggabean parhorasan. Songon i ma hata sian hami hulahula marga Rajagukguk, sidok boti ma hami angka amangboru. Mauliate ma raja nami, mangulo. Mandok hata huhut pasahat ulos paneari. Raja i Simanjuntak. Siap saluhutna, horas nang jala gabe. Di hamu pomparan ni amangboru nami. Dison ro hami sian bapakmuna, hulahulamuna, tulangmuna, marga Simanjuntak. Las roha nami paida hamuna mangihuthon i ma parlao ni amangboru. Alani hami sian tulangmuna mengingatkan. Asa uli baen hamu natorasmuna, denggan baen hamu. Alani aha ma i? I do na marnatoras. Ise na taluk rohana marnatoras, dapotan ma di angka di ari marsogot. I ma pesan sian hami. Alani, pasahaton nami ma tong tu hamu ulos. Nangkiningan i sesuai dohot naung huboto hami informasi i na bagak. Nangkiningan i tulangmuna Rajagukguk dipasahat 11 dohot saput. Hami pe 11 nga dohot be sapetua. Alani molo tung pe 10 hupasahat hami annon ulos na sian hami, las ma nang rohamu. Sititi sigompa golang-golang pangarahutna, otik so sadia annon na pinasahat ni hulahulamuna Simanjuntak. Las ma nang rohamuna. Songon i ma pambahen nami. Suang songon i andorang so hupasahat hami, jala diboan hami do tulang nami, Ompu Sunggu. Pasahaton nami ma jo tu nasida. Asa rap annon hami pasahathon ulos sekaligus. Songon i ma boaboana. Antong raja bolon, tulang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita sasudena. Dison ro do hami bere. Dohot bere. Bege hamu bere. Mungkin molo Tabege, tabege tulang tai, tabege tulang tai. Molo hita donok dope partuturanta, asa unang hita mago sian angka silsila. Artina, au na mangganti bapakku ma au. Molo bapakku ndang adong be. Jadi istri bapakku, berena ma on, natuatuamuna on. Nga Jadi molo berena berarti songon on dope kan. Alai do rohangku, ndang ris dope hurasa anggo hamu na mananda au ate. Jadi asa boi hita sonari maksudhu disi harus ada komunikasi. Asa tetap boi mardalan holong i. I do artina na marpamili, na berkeluarga. Nga ma, jadi i do sipatingkononku, di apala di hamu, pinompar ni laengkon. Molo au marulak-ulak do tuson. Alai ala mangaranto hamu, ndang boi hita pajumpa. Jadi di siala i, mungkin haduan, adong angka komunikasi asa boi hita. Mana tau jumpa hita di sada tempat manang na di Siantar, boi hita masih unang gabe masuk na so tinanda, hape bere niba. Tarsongon i do maksudhu ate bere. Jadi di hamu berengku sude. Hamu bapanta on, i ma laengkon na burju on, sadari on pataruonta ma tu ulian parsatongkinan i. Jadi anggo hita marsogot, omanta nama siramotanta jala sipingkiranta. Dos rohamu pinomparna. Nangkaning nunga tangkas dibaen protokol sesuai huhuasi. Dipatorang do sude nangkaning disi songon dia riwayat hidup ni keadaan ni keluarga besar Sianipar. Pos rohangku na ingkon hamu menanggung jawab di ibotongkon. Da bere da, ia songon i do nang i ho ito. Au ibotom nama au. Anggo tulangmu ndang adong be da ito da. Jadi molo sian angka ibotom on, pengganti tulangmu, holan on do sidohononku itongku. Sabar ma ho, songon i do di parngoluon on. Ndang adong na gabe aha, gabe songon dia ma. Nang songon i do dipatikkon Tuhan. Marjolo i, ingkon tong do mulak tu tano i. Jadi molo tung pe parjolo laengkon, disabaphon lae ma, disabaphon ito ma roham da itongku, martangiang ho tu Tuhan i, asa anggiat boi ho tongtong panjang umurmu, sehat selalu, tong mangaramoti angka ibeberengkon pinomparmon da ito da. Jadi tong songon i ma siboan-boan nami, molo tung adong pe nangkaningan sesuai hata ni protokol perjanjian nantoari, ala kebetulan hami nangkaning pagi do ro, holan dua do ulos ate amangboru. Jadi hamu ma annon mangaturhon i. Olo tulang, olo tulang. Jadi ba i didok hamu i do oloan nami. Alai anggo rohangku nian, ba songon dia ma, alai i ma pangidoanmu, ba na uli di hami do rohangku. Gabe tulang, gabe. Jadi dohononku ma hata ni situa-tua, asa sahat ma solu na sahat tu bontean, tongkin na pasahaton nami ma ulos na mangulosi badanmuna. Sai sahat ma tong hamu sude na paradaenkon, sai sahat ma tong tu panggabean. Asa balga ma tiang i sopo, asa balga ma tiang i sopo, balga ma tiang i ruma. Nunga gabe amangborungkon, laengkon marpinompar, sai gabe ma tong angka pinompar on di angka na umposo. Emma tutu. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe di hamu angka na marhahamaranggi. Asa tongtong hamu, hubereng hami do ma tong hamu masipaolo-oloan. Jadi i do na pangidoan nami hula-hulamuna. Molo dung denggan hamu dibereng hami, las ma tong roha nami. Tarsongon i ma i do rohangku, amangboru. Jadi boha amangborungku, Simanjuntak, sahat ma tu hamu mikon. Ro ma hami pasahathon nangkaning na denggan tu amangboru nami. I do roha nami marsiaturan ma hamu 10 nangkiningan na naeng sipasahaton nami. Daong, asing do i antong. Molo pambahenan ni tulang rorobot, asing do sian hami antong. Daong, hami do nangkin haroro nami kan Simanjuntak tulangmuna do, hula-hula. Torop rambu ma hami. Baen ma jolo laguna, adong do huboan Tuhan. I ma baen laguna. Pola tu hami angka na komundu tangkas do i angka raja nami. Jala ingot do hami. Molo ro angka hulahula i pasahat angka na denggan, tontu ingkon dohonon do mauliate. Raja nami tulang na burju. Ingot do hami di poda ni angka ompung nami nang na tuatua nami na mandok ingkon somba marhulahula. Alai angka raja nami di tona ni ompung nami molo ro angka hulahula apa di hulahula tangkas songon on. Nangkok tu jabu do hamu raja nami. Alai raja nami mangido ma hami tu hamu. Molo tung dison pe hupasahat hami songon somba ni uhum nami piso na ganjang i, las ma roha ni badanmuna nang tondimuna suang songon i nang tulang nami tulang rorobot nami. Laos di partingkian on do raja nami ala nunga adong panuturion sian angka na tuatua paradaton. Dison do pasahaton nami songon jubuk na balga tu hamuna hulahula nami. Songon i ma elek-elek nami. Antong gabe ma jala horas. Molo hamu ma angka na uli nami. Mauliate ma raja nami. Ro hita. Panompa hulahula nami, baen damang hami somba-somba, somba-somba hami hulahula nami on. Baen amang, baen. Songon boru. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami angka ianakhonmuna on. Tongtong martangiang hamu angka raja nami asa boi haduan umjagar sian i na laho patupaon nami mandapothon hamu angka hulahula nami. Ndang ala godang angka raja nami pinarea otik tininggalhon didok na tuatua sititi ma sigompa golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami angka ianakhonmuna on, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Partingkian on do angka raja nami pasahaton nami. On ma suek na balga tu tulang nami. On ma tu tulang rorobot nami. Tu tulang rorobot nami. On ma di na mangihuthonsa. Di na mangihuthonsa. On ma di pariban nami. Ya. Nyo, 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 pariban. Jadi mauliate ma angka tulang, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami marga Sianipar. Nunga hupasahat hami nangkiningan songon dalan nami martangiang tu Amanta Debata. Suang songon i dipasahat hamu tanggotanggo na bolon tu hami hulahulamuna. Adong pandohan ni na matua na mandok bagot na hona marhalto, dolok anggo na marrobean. Horas ma hami na manjalo, sai tubu ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Songon i ma na boi tarpasahatmuna, hami pe las ma nang roha nami manjangkon na pinasahatmuna i. Horas jala gabe ma. Songon i ma buabuana. Mauliate ma raja nami, mangulon ma damang angka tulang na burju, angka tulang asa huhut hami dohot nami. Mandok hata huhut pasahat ulos paniari hulahula parsiat. Purba. Lumobi ma i dison na jongjong hera hulahula sian siangkangan. Marga Purba ma hami. Olo, olo tulang, olo. Rohahon hami ma jolo angka boru nami dohot angka dongan tubu nami na adong hudapot hami di luat ni Tuhan tonga on. Di hamuna boru nami, dongan tubu nami Purba, rap jongjong ma hita dison mangadopi gokhon dohot joujou ni pamoruonta. Jadi jumolo mauliate ma dipasahat roha nami, dipasahat rohanta tu Amanta na martua Debata. Di hamu amangboru. Olo tulang. Tangkas songon na binerengmu, ro do hami mangadopi gokhon dohot joujoumu, i ma di parmonding ni amangboru on. Andorang so huhatahon hami hata na uli di tongatongamuna, jumolo huhatahon hami ma jolo songon dia ulos na naeng sipasahaton nami tu hamuna. Jadi mauliate ma tulang, ba didok roha nami nian, molo hera ulos sian hamu hulahula nami Purba, ba tung holong helamu pe ulos hamu dohot pahompumu, ba uli ma roha nami raja nami. Dua ma i amangboru. Olo. Rade ma i na dua i. Hombar tu pangidoanmu i do pasahaton nami. Alai manang na boha pe amangboru, toho do dison do halak abang on songon nampuna paitubu, au ndang sipainundun. Bahkan di tingki na manjalo pasupasu parbogason on, hela on, au do tong na mandohoti. Jadi molo tung pe adong tolu pardalan ni ulos i, sada nangkaningan i tu hela nami, sada tu pahompu nami, molo tu hela nami, dua pambahenan nami, sada sian nampuna boru kandung, au nampuna boru panundun. Didok roha songon on ma. Ndang adong pala sian usa ma i, dua do hudokkon ulos i. Raja nami tulang na burju. Jala mangido panuturion do hami tu angka na mangkaholongi hami, i ma angka raja paradatan. Jala rui ma di naung masipaolooloan hita. Saluhutna pinompar ni amangboru nami sian ipar. Jumolo marsantabi hami tu jolo ni amanta raja, Inang Soripada, di na naeng pasahathon ulos sitorop rambu, ulos panggabean, ulos parhorasan, na naeng sipasahaton nami tu hamu. Anggo pardalanna hamu ma annon mangaturhonsa. Jadi angka amangboru, di haroro nami pasahathon hata na uli tongatongamu, atar so pasahat hami annon ulos on gabe ulos parhite gabe dipasupasu ni Debata. Jumolo huhatahon hami hata na uli di tongatongamuna gabe sipeopon ni roha dohot sitiopon ni hata di pingkiranmu di angka na mangulahon siganup ari. Angka amangboru. Olo tulang. Sian parjongjongmu mangadophon hami, toho do hamu sisada roha, sisada pingkiran, sisada pangkilalaan. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata. Asa songon nidok ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong tu joloan ni ari on gabe, ala tangkas do hamu marsipaolooloan. Amangboru, manang na boha pe di angka na uli na tininggalhon ni natuatua, i do na laho siihuthonon ni angka anakhonna di na mandalani angka ariari ni ngoluna, gabe mamilangi di angka pambahenan dohot di angka pangkulingon. Alai angka na uli ma gabe sipeopon ni saluhutna angka pinomparna. Asa boi dipatudu songon nidok ni natuatua, andorang di ngoluna berengon rupana hinaulina sian jolona. Alai dung dong matua, gabe berengon ma i antong sian pudina. Aha ma na pinangidona disi? Sude do natuatua maninggalhon angka hata na uli manang hata poda di saluhutna angka pinomparna. Asa malo angka pinomparna i laho mameop dohot maniop aha ma na ringkot di ngoluna sian angka poda ni angka natuatuana, na gabe sipeoponna di bagasan rohana laho mangalului angka ngoluna. Gabe dapotan pasupasu ma songon nidok ni natuatua. Antong bintang na rumiris sangkut ni ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu tu joloan ni on riris, borumu pe tung torop. Emma tutu. Jadi naeng pe amangboru, naeng pasahaton nami ma ulos on. Asa tung songon i pe ulos sitorop rambu. Asi roha ni Tuhan antong tu toropna ma di hamu saluhutna angka parpinomparon. Imbur magodang ma angka na metmet, pengpeng saur matua ma nang angka na magodang dohot sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Asa songon i pe ulos na hupasahat hami on, mamasumasu ma Amanta Tua Debata di tongatongamuna, patupahon las ni roha ma on. Antong hupasahat hami annon ulos on, sahat gabe, sahat horas ma hamu, asa sahat solu ma tinogu tu bontean, tu lelengna hamu mangolu, horas jala gabean. Emma tutu. Naeng pe amang parmusik nami, asa hupasahat hami ulos nami. Baen damang ma ulos na hombar, musik na hombar tutu. nami, sidok boti ma amang boru. Mauliate tutu, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata, disahaphon ma i tu hami angka ianakkonmuna on. Asa ganjang tutu barita gabe, ganjang barita horas. Raja nami, tulang na burju, angka nantulang, ompung boru. Molo tung pe di tonga ni alaman on hupasahat hami piso na ganjang tu hamu, las ma roha ni badanmu, lumobi nang tondimu. Didok na tua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo songon i pe na boi tarpasahat hami annon, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Laos di partingkian on do raja nami, pasahaton nami songon juhut na balga, parjambaran tu hula-hula parsiat. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Mauliate amang boru, gabe jala horas. Naeng ro ma hami manomba-nomba hula-hula nami si Purba na sian Dolok Sanggul on. Baen jo amang aek sibundung i. Gabe. Jadi laos songon i angka pe na boi tapasahat hami, godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi. Tung songon dia pe angka raja nami, galmit hamu ma siobionmu, martangiang hamu tu Amanta na martua Debata, asa tongtong dilehon angka pasu-pasuna na marhabebek, asa boi jagar sian on na laho pasahaton nami, pasangaphon hamu hula-hula nami, tulang nami si Purba na sian Dolok Sanggul. Laos dison do raja nami pasahaton nami jambar na balga i, juhut na balga. On ma soit na balga di hula-hula i, di tulang rorobot nami, di na mangihuthonsa dohot di pariban nami. Uli ma roha ni raja i. Mauliate ma amang boru, nunga dipasahat hamu tu hami jambar na balga, asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata, marsingkat ma saluhutna ida-ida baenonmuna pasangaphon tu hula-hulamuna. Sidok boti ma hami, hupasahat hami ma. Mauliate ma raja nami, mangulu ma jo hamu raja nami, asa huuduti hami ulaon nami angka raja nami, ala marudut ulaon nami. Acara na mangihut hula-hula na marhaha maranggi, Raja Gukguk sian Bamban, Siahaan sian Lumban Siahaan, Siahaan sian Lumban Silintong, Nababan sian Parhubing, ro ma hamu raja nami. Hugoarhon hami jo asa huboto hami jo mangarade anakmuna on. Siahaan na. Sada Pagarung dua Silom Pahuli. Tung sada pe hita mandok hata, bara dapotan na uli ma i anakkonta, pinasahat tu abang niba Ompu Batara. Jadi mauliate ma. Ala ro pe hami na tingki. Siahaan, na sian Lumban Siahaan. Jadi hupasahat hami ma tu Raja Gukguk dohot Siahaan na Lumban Silintong dohot asa na i. Na marhahamaranggi, na masipati hariasan hita, na dos rohanta. Mauliate ma. Luluan na sarimatua di hamu ianakkon nami marga Sianipar, nunga marnatampak hami dison. I ma mardomu tu joujoumuna di partingkian on tutu, naung marujung ngolu ma amangboru on. Ompu Dion. Ompu Dion on. Hami pe hulahulamuna saluhutna na marhahamaranggi manangiangkon tu Debata. Anggiat di pudian ni amangboru, ro angka na uli, ro angka na denggan, na laho sijaloonmuna saluhutna angka pomparanna. Didok roha na parjolo songon on ate, di hamu angka amangboru nami dohot angka lae nami ate. Adat do i, apalagi di Desa Poattong on. Ndang pola masiala pangkata hita masalah ulos on. Olo, terus songon on, angka lae, angka amangboru, angka ito. Molo tung pe annon huboan hami, i ma eme na marlundu parbue pe. Molo tung saonari pe huhatahon hami, las ma rohamuna. Gabe tulang, gabe. Mardomu tusi do di hamu saluhutna ianakhon nami. Di eme na marlundu, na laho huntion ni angka nantulangmu annon. Tangiang hami tu Debata. Asa anggiat ma tutu di pudian ni amangboru, disahaphon Tuhanta di hamu marlundu hagabeon, marlundu hasangapon, lumobi dos ni roha ate. Olo, di hamu angka ianakhon nami. Hata ni natuatua do na mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna ianakhon nami, lujuluju ma angka pansamotan. Emma tutu. Molo tung adong hamu angka ianakhon ni amangboruhon, na tinggal na di huta, na tinggal na di pangarantoan, tangiang hami tu Debata. Lomak ma silinjuang, lomak na tinambortamboran. Horas ma hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami on na sarimatua on, na tinggal di huta, suang songon i ma na tinggal di pangarantoan. Emma tutu. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna do saluhutna gabe, molo tangkas do hamu masipaolooloan. Emma tutu. Molo tung adong di pomparan ni on amangboru on na hurang gabe, na so tubuan anak tubuan anak ma, na so tubuan boru tubuan boru ma, dipasahat Tuhanta ma i tu hamuna marhite tangiang hami hulahulamuna saluhutna. Didok natuatua, bintang na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di hamu saluhutna ianakhon ni amangboru on, ditongos Tuhanta ma di hamu anak riris, boru torop, donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Laos suang songon i do di ho namboru na mangkabaluhon amangboru nami. Andor hadumpang ma inna togutogu ni lombu, tali pasa patogutogu horbo. Pengpeng saur matua ma ho, pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami hata na uli dohot hata ni eme na marlundu i. Pangidoan nami tu Debata, sahat ma hamuna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Sidok boti ma hami hulahulamuna na marhahamaranggi. Mauliate ma. Mauliate ma. Molo pe tung holan marsomba maniukniuk hami tu hamuna raja i, las ma roha ni raja i, las ma roha ni badanmu, nang lumobi nang tondimu angka raja nami, nang ro ma hami holan maniukniuk. Nang pe holan tangan marsomba raja nami, las ma rohamuna. Boti ma amang parmusik nami. Nang borhat ma hami maniukniuk hulahula nami, baen hamu amang parmusik. pe dison hupasahat hami songon jambar na balga tu hamuna saluhutna hulahula na marhahamaranggi Siahaan, Siahaan dohot Rajagukguk. Las ma roha ni badanmuna nang lumobi nang tondimi. On ma sohot na balga tu hulahula Siahaan. Siahaan na sian Lumban Siahaan. On ma tu Rajagukguk. Siahaan na sian Lumban Silintong. Mauliate ma angka raja nami. Mauliate ma tongtong dohonon nami tu hamuna. Songon na nidok ni natuatua, parbue ni basa na so marlambota. Na toho do hamu, na ingot do hamu di hata na so lupa di tona. Marhite tangkas sude hami las ni rohamu. Dipasahat hamu do partuat na tongkin nami marhite ringgit sitio soara. Suang songon i parjambaran na balga dipasahat hamu tu hami hulahulamuna. Tangiang hami tu Debata di pudian ni amangboru nami na sarimatua. Anggiat dipasahat hamu singkat ni na pinasahatmuna on tu hami. Marhite di gabe na niula, sinur na pinahan, lumobi dipasahat di hamu angka hahipason ni pamatang. Hata ni natuatua do na mandokkon, bagot na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna na manjalo. Tu gabena ma hamu ianakkon nami na pasahathon. Sidapoti ma hami angka amangboru. Mauliate ma raja nami, tulang nami angka hulahula na marhahamaranggi. Mangulon ma jo hamu raja nami, asa huuduti hami ulaon nami. Sahat ulos sombasomba nomor sada, Siahaan na sian Lumban Siahaan. Siahaan na sian Lumban Siahaan dohot hahaanggi nami, boru nami dohot tulang nami. Ro ma hita. Gabe tulang, gabe tulang. Parjolo hudok hami mauliate tu Debata, ala marhahipason do hami ro sian tonga ni huta nami manggohi gokhon dohot joujoumuna. I ma di naung sarimatua amangboru nami on. Jala tangkas do hubereng hami dibaen hamu marloloan na bidang, marantaran na bidang. Anggiat ma antong tolopi Tuhan tangiang nami, asa di pudian ni amangboru nami on, jaloonmuna bidang hagabeon, bidang nang angka hasangapon i, jaloonmuna tu tingki na mangihut on. Jala disangkapi rohamu, sadari on do pasaeonta ariari ni amangboru on sadari on, pasahatonmu adat na gok hombar tu parsarimatuaon ni lae nami on. Dison do hami hulahulamuna mangolophon ulaonta sadari on. Ala las di sadari on do pasahatonmu adat na gok tu angka raja dohot lumobi ma nang tu hulahula nang tu angka borumuna pe. Anggiat ma antong di olo tu tangiang nami asa gok ma jaloonmuna angka pasupasu na marragam i tu tingki na mangihut on. Tangkas do nangkin pinaihutihut jujur ngolu naung tinahaonmu. Godang do pasupasu dijalo lae on andorang di ngoluna. I ma marhite ganjang ni umur marumur 73 taon. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jumlana gok ma 21. Anggiat ma antong tu tingki na mangihut on marhite tangiang nami, tamba ma jaloonmuna angka pasupasu na marragam i, lumobi ma nang hagabeon i. Di situtu ni anak, di situtu ni boru, angkup ni naung adong i. Alai adong dope na hurang singkop di pangidoanmu sian Tuhanta, anggiat ma antong tu tingki na mangihut on di pudian ni lae nami on, martanda songon na dia, marsipatudu songon dalan di ulaon na pinatupamu ma, i ma ulaon sarimatua. I ma di holsomu adong dope na sinarihon ni iboto nami on na so marhasohotan. Anggiat ma antong tingki na mangihut on di pudian ni lae on dipatudu Tuhan ma sirongkap ni tondina, sirongkap gabe, sirongkap horas tu ari na mangihut on. Marhite i ma angka amangboru dohot namboru nami dison. Adong dipatupa angka nantulangmu. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos torop rambu, pinta-pinta nami mangido tu Tuhanta i. Asa tu tingki na mangihut on tu ganjang umurmuna saluhutna. Tu hipas na torop angka pinomparmuna tu ari na mangihut on. Molo tung songon i pe annon na boi hupasahat hami. Las ma rohamu, tipis sapala, anggo pangkorhonna tu tingki na mangihut on di pudian ni lae on jaloonmuna tu hapalna ma i tu ari na mangihut on. Alani ma angka amangboru, asa mangaradi hamu, annon pe hugohi hami hata pasu-pasuan i. Onom lembar ma sipasahat, songon on ma pardalanna. Saunang annon masisa aha na mate. Sada parsagoman tu anak. Sada parsagoman tu boru. Sada ma parsagoman pahompu sian anak. Sada parsagoman sian pahompu sian boru. Sada ma parsagoman tu hamuna angka na marhaha maranggi. Sada parsagoman tu ibotomu. Songon i ma na boi hupasahat hami. Alai molo adong dope angka na hurang singkop, angka lae, angka ito, rade dope hami. Gabe ma jala horas. Dura te, unang adong annon ma asa ro hamu, asa huliat, disi ma huliat hami annon. Jadi, apa nami? Gabe, Bang, gabe. Asa ro hami pasahathon tu ianakhon nami on, i ma ulos nami, baen ende nami na hombar tusi. Dohot di angka iboto nami nang bere nami pe. Molo tung songon i pe na boi hupasahat hami, las ma rohamu. Anggiat ma tong ilut tangan nami asa tu hamu na saluhutna pomparan ni lae nami on. Ditongas Debata di hamu angka silas ni roha, dapot di hamu songon na dituatua, sapangkat mahotang baen sori-sorian duri. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan uli. Asa ganjang, asa tiop di sumur ganjang di bondar. Di sude hamu angka pomparanna, siganjang umur jala sitorop pinompar. Emma tutu. Andorang so huboan hami, atik adong sidohononmu. Mauliate ma raja nami. Raja ingkon do oloan di hamuna raja nami, tung tangkas do mememuna i dohot angka podamuna i tu hami anakmuna on, na mandok ingkon sangap somba marhulahula. Raja nami, humalehon hami ma di haroromuna jala dipasahat hamu do tutu angka raja nami, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu angka raja nami songon pintapintamuna i di jolo ni Amanta na martua Debata, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di saluhutna pomparan ni angka namborumuna na matua i. Tulang na burju, molo pe di pogu ni alaman on hupasahat hami piso na ganjang tu hamu, las ma roha ni badanmu, las roha ni nang tondimu, jala laos di tingki on do raja nami pasahaton nami tu hamu, i ma somba-somba na gok i. Songon i ma do pangidoan nami, mauliate. Parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Naeng borhat ma hami manomba-nomba hulahula nami on, ba damang gondang somba-somba i. Udut tu damang, udut tu, na saur. Gabe. angka tulang na burju. Molo pintor songon i na boi tarpatupa i angka ianakkonmuna on, sotung manarita badanmu, lumobi nang tondimu. Las ma roha ni badanmuna angka raja nami manjalo. Antong tong ma hami angka amanta na martua Debata, asa boi di tingki i halehetansa umjagar sian on na laho patupaon nami na laho manomba-nomba raja i. Las di tingki on do raja nami pasahaton nami somba-somba na gok tu tulang nami Siahaan. Jadi mauliate ma. Mauliate ma angka di pariban nami. Oh, gabe tulang, gabe. Hami hula-hulamuna mansai las roha nami mamereng hamu, ala hubereng hami do las ni rohamu manjangkon hami di ulaonta sadari on, i ma ulaon parsarimatuaon ni lae nami. Tarida do sian pambahenanmuna, dipasahat hamu tutu piso na ganjang i. Naung huhalashon hami, anggiat ma tong tu tingki na mangihut on tu ganjangna ma umurmuna saluhutna. Bere nami dohot angka ibebere nami. Dapot di hamu antong songon natuatua, sitorop dangkana, sitorop rantingna, bimbut dohot bulungna, ramos nang parbuena. Di hamuna saluhutna, bere nami, torop ma hamu angka na marhahamaranggi, torop borumuna dohot ibebere nami. Tu ari na pasupasu ni Tuhanta i, martanda songon na duma dipatudu songon dalan, hombar di ulaon sada las dison dipasahat hamu jambar na gok i. Anggiat ma tong mamasumasu Tuhanta i, asa gutur pangalamoan di hami simpanan bohi, pamundas tu daging saudara na tubu i, sipalomak imbulu ma i parjambaran na pinasakmuna i di hami. Di olo tung tangiang nami asa ditongos Debata di hamu singkat niba ni baganda, di gabe na niula, di siur na pinahan, lumobi ma nang dehepason ni pamatang. Saur-sauranku ma hata i songon na nidok ni natuatua, asa binanga ni Sihombing ma i rongkap ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, gabe ma na niulamuna di balian, sinur pampahananmuna di huta, di huta hamu na jadi mahua, di pangarantoan na so jadi marmana. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras, nunga sahat hupasahat hami hombar tu paradaton na marhula marboru. Asi ma roha ni Tuhan, leleng ma hamu mangolu, sahat gabe, sahat horas. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna sijalo somba marga Siahaan. Mauliate. Mauliate ma raja nami, mangulon ma jo angka raja i, asa huuduti hami jo angka ulaon nami raja nami. Acara na mangihut ulos somba-somba nomor 2, Raja Gukguk sian Huta Ginjang. Ro ma hamu raja nami, ro ma. Di ulaon saur-matua, sarimatua. Olo tulang. Di hamuna, lae nami, bere nami, dohot ibebere nami. Nunga dison hami nuaeng, hula-hula sijalo somba-somba. Somba-somba dua. Didok roha, ias ma rohamu pasahathon ni lae nami. Ala adong do hata ni natua-tua, unang diulang ulos sangkot, dohot diulang gaja panganon. On lae on, boi ma dohononku lapatan na nuaeng, na hutuduhon do tu. Dogak satorbang ia do dohononku. Alana sada dua tolta songon i ma, satamba saribu nami tu. Tolai santabi Sitimbulon. Jala mangaranto pe, ampak hami, hami mangaranto di Singkalang dohot. Memang na masuk na burju do, dung pe marhasohotan on. Ito. Didok rohangku nian ito. Hepeng ma ho saurmatua. Ndang na mabalu ho. Na sinirang ni hamatean. Anggo na sinirang ni hamatean, sude do jolma na pangasa. I do dohononku. Jadi nang di hamuna angka bere nami, bere nami. Bere hami na saleleng on. Adong saotik. Siboru puas, siboru pangkala ma. Denggan ma hamu marhahamaranggi, mardongan tubu. Marnatua-tua dohot na mardongan sahuta. Na mardongan sahuta nangkaningan. Adong siboru puas ma na ito, asa tu joloan ni on di hamu angka berengku da. Alana pa hatitihoran na di bingkulan di uma. Dongan sahuta pabintoran. Adong do hata ni tua-tua i. Tarsongon i ma hata sian ahu. Jadi hata on hupasahat ma tu si Raja Gukguk dohot haha doli. Baen ma. Sesuatu konsepta opat. Bulu-bulu nian. Ahu ma konsep bulu-bulu program. Ala so bulu ma nian di hamu. Sada ma nian tu tubu ni lengkon. Anakna. Sada ma tu boru. Alai na sai tu boru lae i ma tu pahompu, tu anak pe lae i ma tu pahompu. Ba sada ma tu angka na hara maranggi. Maksudhu, sada ma tu hamu na marhahamaranggi. Asa boto lengkon mangatur. Tulang, Pak. Patopati. Itu ni amangboru. Iya. Jadi, ahu i borahani sa, baru. Open permusik nami, ala pasahathon. Sipargellengon nami on. Baik, saur ma na hombar tusi. Atur sai papuk hamu. Siganjang rambu, asa anggiat ma tutu pangidoan tu Amanta Debata. Dipatulus sude angka na sinangkapan ni rohamu. Na di bagasan parsingkolaan dapot angka parbinotoan, na di bagasan angka parkarejoan dapot pangkat angka na timbo. Suang songon i di bere nami na so marhasohotan dope, asa anggiat di pudian ni amangboru on dipatulus sirongkap ni tondina. Molo tung pe songon i angka amangboru, na boi hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu, dalan ni tangiang nami do i angka amangboru, asa anggiat tutu dipatulus Debata jala dilean angka sude na sinangkapan ni rohamu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma antong ianggo panamotan. Pir antong tondimu saluhutna, lujuluju antong angka dalan ni panamotan. Emma tutu. Molo tung pe angka amangboru, annon pasahaton nami eme na marlundu. Alai anggo hatana angka amangboru, bodo ra, jumolo pasahaton nami tu hamu saluhutna. Bodo tulang. Molo tung pe annon hupasahat hami eme na marlundu, asa marlundu ma di hamu panggabean nang parhorasan. Tarlumobi ma dos ni roha di hamu di sude pomparan ni angka amangboru nami on. Asa singkopan nami ma songon hata ni ulos angka amangboru. Asa sahat ma solu, sahat ma antong tu bonteanna. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu hamu saluhutna pargellengon nami. Dapot ma antong gomgomonmu panggabean nang parhorasan. Emma tutu. Laos dison nama pahompuhon nami angka amangboru. Nang ro dope hami tulang. Mauliate ma raja nami.